Vawisun tarik ni 30, thla 6, 2023 a nih a. Vawisun hi Mizoram sawrkar le India sawrkar laipui an inremna ni chibai in rengin ka buk cheu. Hmar Inpui Assam Hill Region le JNH Dima Hasao Apex Body hai inbiekna an nei. Ni 29 June thla 3, 2023, JNH Dima Hasao Apex Body in Hmar Inpui Assam Hill Region inthungtlang dinga an hung fielna ang takin, vawisun JNH office Haflong-a Hmar Inpui Assam Hill Region ṭhuoituhai iemani zat hai chu hang fein JNH ṭhuoituhai inhmupuina an nei. Hun hmasa tieng Hmar le Dimasa hotu fe khawmhai chun hnam pute ringa bat chi inpetuin lawmlutna chibai an inbuk a. Inhmelhriet tawnnahai hmangin hun an hmang zoin, inbiekthlangna hun an hmang niin thu dawng a nih. JNH President Pu Kailen Dolanggapu le Hmar Inpui President Upa Darrova Darngawn hai bakah Upa Manthang Parate, Secretary Hmar Inpui le JNH Vice le General Secretary haia inthawk thu poimaw tak tak hrilna le ngaithlakna nei a nih a. Pu Kailen Dolanggapu in meeting keihruoina in Hmar Inpui ko a nina sanhai hrilfiena a nei. Inhmutlang a poimawna le a ṭulzie ur takin an hril a. Iengtik lai khawma Hmar le Dimasa hai chu unau anga hma la a, hma la tlang pei ding an nizie a hril sa bawk. A hril peina chun Hmar le Dimasa Apex Body hai pahni hi pawl poimaw tak an ni leiin an ṭhang tlang zing hi a poimaw hle a nih a ti bawk. Hmar Inpui President Upa Darrova Darngawn chun inhmutlangna hun ṭha tak hmu theia an um hi lawmum a ti hle. Inremna le muongna tluongtling ṭha tak a um theina ding chun lunginruol taka a um hi a ṭul el bakah zu dawn le thil dang leia insukbuoina neu neu um hlakhai khawm tukhawmin hnam thila la lova thei china sung le kuo, sungkuo inbiektlanga inremna an siem hi ṭulin a hriet. Chun zan sawt hnunga nunghak tlangval lirthei, car, bike chi dang dang chunga tlan vir le invak vel mawi naw tak tak khawsa hlakhai khawm hi khap ni sien tiin a hril bakah ṭhalai nun suttu inrui thei thil hrim hrimhai hi do tlang ni sien tiin a hril sa bawk. Dimasa le Hmar Apex Body hi hnama lukhaitu poimaw insang tak an ni ang hrimin common issue le hnam hmasawnna ding ṭul le poimawhai inhriltu a, hnam pahnihai inkara inthuruolna le inlaichinna ṭha lem a hung ra suok hi an nuom hle thu palai fe khawmhai chun an hril a. Hma tieng peia hieng neka lien lem le phuisui lema meeting nei zawm pei ṭha an ti thuhai an suklang bakah Dimasa le Hmarhai inkar inremna le muongna kawng iengkima a um theina dingin hma la tlang pei dingin an tiem bawk a nih. Ei hriet ta ang sengin inremna hnawta inremna hi eini ringtuhai in ei zawng tak le ei poimaw tak a ni ang hrimin Assam Dima Hasao District sunga chengtu hnam dang chi dang danghai um khawm laia chun Dima Hasao haiin eini Hmarhai, Hmar Inpuihai, ei ṭhuoituhai inbiekrawnna le inremna, in unauna, ei inlaichinna sukzuoltu dinga meeting an hung koa inbiektlangna an nei hi lawm a um ei ti tak zet a. Amiruokchu ei hril hlak angin mihriem hi hieng ang thilhai politics an rawl lei hin hieng ang thilhai inbiekremnahai, insuikhawmnahai ei hung nei pha hin ieng am a na planning ei nei a, ieng am ei thil tum tak tihai chu ei va hriet thei chuong ta naw a. Chu chu lei chun a ieng po khawm ni sien la Dimasa hai khawmin hi hi Assam sungahai iengkima hin movement ṭha tak tak le movement lien tak tak eini Assam Hmar Inpui region hai khawmin ei nei angin chu chu hai chu anni khawmin an ngaituoin an lungril an sie ve ti chu ei ring a. Chu chu lei chun an thil tum an lungril tak hi chu a la hung inlang pei dingin ei beisei a. Ieng po khawm ni sien thil inremna zawnga thil hma an lakna hi thil a ṭha dingin beisei bawk ei ta. Chu chun hi thil hi ei ṭhuoituhaiin thei tawp suoa la zawm peia inremna an zawngna, an thil tumna hi ngaituopuia iengkima hi neka hnam ta ding le hnam le ram a dam theina dingin hma an hung lak pei le thei tawp an varna an theina hai an hung suongtuo a, hma an hung lak pei hi eini mipuihai khawmin ei ditsak ei ring a, kei ngei khawmin Pathienin damna pe sien la, varna ṭha tak tak hai an hung nei a, ram le hnam ta dinga thei tawpa hma an hung lak pei theina dingin Assam Region Hmar Inpuihai chu ditsakna insang tak ei inhlan a nih.